11-тәи акласс аҵаҩцәа иааины иаарыдгылеит «Абзиаразы ашколтә ԥсҭазаара» ҳәа аҳәара аамҭа. Сынтәа аушьҭымҭацәа зегь даҽа аамҭак еиԥшымкәа рҵара хдыркәшоит. Акарантин иахҟьаны иаанкылаз аҵара апроцесс аамышьҭахь, 11-тәи акласс аҵаҩцәа рзы мацароуп аурокқәа зхацыркыз. Дара еиуеиԥшым амаҭәарқәа рыла аҽазыҟаҵарақәа ирхысуеит. Ҳара уажәы ҩымчыбжь ашкол ҳныҟәоит. Иҳамоуп есыҽны хә-урок, насгьы аурокқәа зегьы ҳархысуеит, избанзар ҳара уажәы иҳамоуп убри аҩыза алшара, ахәшьарақәа иҳамаз арҽеира, насгьы ҳарҵаҩцәеи ҳареи ҳаибабоит. Абри аамҭа ҳара ҳзыҳәан даара акраҵанакуеит, избанзар убри алшара уаҳа иҳауӡом ашкол ахь аныҟәара, избанзар ҳалгоит 11-тәи акласс. Сынтәа Нестор Лакоба ихьӡ зху Аҟәатәи 10-тәи абжьаратәи ашьхаруаа рышкол аҿы 47-ҩык аушьҭымҭацәа ыҟоуп. Урҭ ԥшь-класскны ишоуп. Дара рыбжьара иҟоуп ԥшьҩык амедалистцәа. Ашкол хәыҷқәа рурокқәа асанитартә нормақәа ирықәныҟәо еиҿкаауп. Аҩналарҭаҿы иршәоит ршоура, иара убас рхы иадырхәоит антисептикқәа. Есышьыжь ахәыҷқәа ашкол иҩнало, ршоура шәаны, ақьаад ианҵаны, абас еиԥш рнапқәа уҳәа акласс аҿы аҳауа арцәаакра мҩаԥаҳгоит, аурокқәа рышьҭахь аԥсшьарақәа рааны иҩналаны еилдыргоит, идрыцқьоит, дара адәахьыҟа идәылҵуеит. Ишыжәбаз еиԥш, ҳаклассқәа зегьы ашкол ашҭаҿы иҟоуп. Аҵаҩцәа убри аҩыза алшара рырҭеит, ираҳҭеит ахәшьарақәа дыриашарц азыҳәаны. Ҷыдала дара рзыҳәаны аурокқәа реихшанҵагьы мҩаԥаҳгеит. Аурок аамҭала 40 минуҭ ицоит, аурокқәа рышьҭахь 10 минуҭк аԥсшьара, ҽнак хә-урокк иреиҳаӡамкәа абас еиԥш имҩаԥаҳгоит. Иҟоуп амаҭәарқәа сааҭла, 5 сааҭк ахьыҟаз, 4 сааҭк ахьыҟаз, программала ҳахәаԥшны изқҳархаз дара рзыҳәан иҷыдоу аурокқәа реихшанҵагьы мҩаԥаҳгеит. Акоронавирустә ҿкы акәша-мыкәша ишьақәгылаз аҭагылазаашьа инақәыршәаны, сынтәа аушьҭымҭацәа рзы ахәылԥазқәа рымҩаԥгара мап ацәкын. Уи шәгәалаҟазаара ишԥаныри ҳәа ҳанҵаа, абас аҭак ҳарҭеит. Аиаша шәасҳәар сҭахуп, убри авыпускной ҳәа ззырҳәоз егьи са сзыҳәан уи актәи аҭыԥ ааннакылаӡомызт. Уи аҵыхәтәаны акәын иахьыҟаз. Избан акәзар, иҟасҵаша раԥхьаӡа акәны уи аҵара аҭалара анаҩс сазхәыцуан аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы абал. Ҳгәы каҳажьӡом, ҳцоит ԥхьаҟа, аҵара ҳҵалоит. Аха уи ажәабжь аушьҭымҭацәа зегьы еиԥшны ирыдрымкылаӡеит. Убас Антон Чехов ихьӡ зху Аҟәатәи 14-тәи абжьаратә школ аҵаҩцәа иазгәарҭоит уи дара ргәы шканажьыз. Выпускного не будет, мы очень расстроились. В конце концов, это последний вечер с одноклассниками. Но мы надеемся, что в будущем получится как-то собраться. Ҳәарада, дарбанызаалак аушьҭымҭа ашкол аҿы иҵарахыркәшара иадҳәалоу ахҭысқәа ирызку ихатә гәҭакқәа имоуп. Џьоукы ашкол аамышьҭахь рыҽзыркырц изызхәыцуаз зегьы ачымазара ҿкы ахатә лагалақәа рызнаузар, даҽа џьоукы ирҳәоит уи дара ишырԥырхагам. Я с самого начала планировала связать свою жизнь именно конкретно с компьютером, поэтому я планировала именно поступить на программиста. Как и я заранее давно спланировала все свои планы, я планировала также заниматься на онлайн-курсах по программированию, и в мои планы вся теперешняя обстановка с коронавирусом вполне вписалась, потому что как раз-таки по семейным обстоятельствам мы не могли поступать за границей, потому что мы планировали именно конкретно поступить в Сочи. Но как раз-таки мы решили оставить вот этот свободный год и пока что заниматься удалённо. Ари ашкол аҿы 11-тәи акласс иалгоит 19-ҩык аҵаҩцәа, дара гәыԥ-гәыԥла ишаноуп аҽазыҟаҵарақәа ишырхысуа. Обработаны все кабинеты, ежедневно это всё обрабатывается. На большой перемене влажная уборка производится. Каждую перемену также мы увлажняем воздух, распыляя водопроводную воду. У входа на первом этаже антисептики. Каждый входящий может обработать свои руки. Точно так в каждом классном помещении стоят антисептики, влажные салфетки. Медсестра школьная измеряет температуру Вчера у одной девочки было 37,5. Мы сразу позвонили родителям, отправили её домой. Актәи акласс инаркны 10-тәи акласс аҟынӡа аҵаҩцәа рзы аҵара процесс хыркәшоуп. 11-тәи акласс иалго раԥхьа ишьҭоуп аԥышәарақәа ҩба, ахатәы бызшәеи аматематикеи рмаҭәарқәа рыла. Актәи аԥышәара мҩаԥысуеит рашәара 17 рзы. Амра Зарандиаԥҳа, Стеԥан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.